Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иахьа Гәылрыԥшьи Тҟәарчали дырҭааит. Гәылрыԥшь активи араионтә еизара адепутатцәа ирԥылараҿы иреилиркааит араион уажәы напхгара азҭо Аслан Бараҭелиа иҭыԥ аҿы иааныжьразы аиҳабыра аӡбамҭа шрыдыркылаз. Тҟәарчал араионтә еизареи активи реилатәараҿы Аслан Бжьаниа атәыла ахада иусԥҟала араион ахада инапынҵақәа рынагӡара знапы иану Исидор Дочиа дыдирдырт. Аслан Бараҭелиа Гәылрыԥшь араион аҟны ибзианы дырдыруеит. Аҵыхәтәантәи ахәышықәса иара араҟа напхгаҩыс дыҟан. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит, анапхгаҩы имаҵзураҿы иааныжьразы аӡбамҭа шрыдыркылаз. Я очень рад оказаться здесь, в этой аудитории. Я представляю вам хорошо вам известного человека, который работает в этом районе давно. Руководством страны принято решение, в соответствии с которым Аслан Юрьевич Барателия и дальше будет продолжать возложенные на него обязанности главы района. Все знают ту ситуацию, в которой мы сегодня находимся. Она усложнилась в связи с эпидемией коронавируса. Государство предпринимает необходимые меры для того, чтобы локализовать последствия этой большой беды. Мы по мере возможности будем помогать нашим аграриям, будем оказывать содействие в решении самых насущных проблем. Наши возможности тоже носят ограниченный характер. В ближайшее время мы доведём до населения страны, какие меры предпринимаются, какое положение дел в целом в государстве, какие приоритеты и комплекс антикризисных мер, которые мы будем предпринимать для того, чтобы с наименьшими потерями выйти из этого периода. Я знаю, в районе давно сложились добрые, хорошие традиции. Здесь проживают представители разных этносов: абхазы, армяне, русские. Для меня очень важно, чтобы взаимное уважение и симпатия, которую вы испытываете друг к другу, чтобы всё это получило дальнейшее развитие, чтобы здесь ценили людей не по этническому признаку, а по признаку их достижений и умений. Аслан Бараҭелиа аҳәынҭқарра ахада изыҟаиҵаз агәрагара иҭабуп ҳәа хҳәааны иазгәеиҭеит, ирылшо зегь шыҟарҵо араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Аԥсны Ахада аизара иалахәыз иреилиркааит ареспублика асоциал-економикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу, амчратәи азинхьчаратә усбарҭақәа русура аиӷьтәразы иҟаҵатәуп ҳәа ирыԥхьаӡо. Если состояние дел останется таким, как сейчас, то из собственной доходной части государственного бюджета Абхазии может выпасть чуть более 2 миллиардов рублей. А из пенсионного фонда, тоже бюджет пенсионного фонда может составить около 300 миллионов рублей. Это очень серьёзные потери, безусловно. У меня недавно была поездка с вице-премьером, мы были в Москве. Наши российские друзья нам обещали оказать поддержку. Нормативно-публичные обязательства государства по заработной плате, как бы ситуация у нас здесь ни складывалась, она будет выполняться. Что касается заработной платы, обязательства, которые государство взяло на себя, они будут выполнены. Хотя вы, наверное, по Гулрыпшскому району сами видите, какой у вас был план по сбору налогов и сколько вы собрали. На 60%. Да, у вас на 60%. В некоторых районах цифра ещё хуже. А если ограничительные меры продолжатся, а они должны быть продолжены, значит, тенденция будет к ухудшению. Но это никого из нас пугать не должно. Я говорил и говорю вам, очень сложно будет сделать так, чтобы в течение года, двух, трёх мы разбогатели. Этого не будет, это очень сложно сделать, практически невозможно. Но в ближайшие полтора года мы сделаем так, чтобы люди уважали закон. Этот процесс пошёл, он носит очень сложный характер. То, что я не хочу говорить о том, что это какой-то успех, это никакой пока ещё не успех. Это люди выполняют свой служебный долг. Перед министром внутренних дел была поставлена задача номер один — сделать так, чтобы те сотрудники милиции, которые совершали преступления, их чтоб не было. Будем усиливать службу госбезопасности. Мы, чиновничий аппарат, будем под контролем в полной мере. Все будут под контролем, И потихонечку, потихонечку каждый будет вынужден или соблюдать закон, или оказаться в местах не столь отдалённых. Эта задача принципиальная. Государство — это право. Или мы должны убеждать людей, или государство должно применять меры государственного принуждения. По-другому у нас ничего не получится. Работа правоохранительных органов, их эффективная работа — это будущее наше, это будущее наших детей. Я не знаю ни одного отца, ни одного родителя, который хотел бы, чтобы его сын пошёл по какому-то пути преступному. Так в жизни бывает. Но тут должны работать и другие общественные институты, и школа, и воспитание, и правоохранительные органы. Все вместе. Это очень важно. Ну, вы видели тот арсенал, который был изъят. Это же не просто арсенал для совершения преступлений, для того, чтобы грабить людей, банки. Там было две бомбы, самодельные взрывные устройства, готовые для совершения терактов. И к этому имеют отношение люди в погонах. И это часть того, что будет найдено. И это наша с вами реальность. Будем потихонечку идти по правильному пути. Желаю вам всем успехов и здоровья. Если вы мне позволите, я буду частым гостем в вашем районе. Аԥсны Ахада иахьа убасгьы ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал даҭааит, араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Исидор Дочиа активи араионтә еизара алахәылацәеи дыдирдырырц. Исидор Дочиа араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс иҟаҵаразы аҳәынҭқарра ахада иусԥҟа даԥхьеит ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа. Исидор Дочиа изыҟаҵаз агәрагаразы иҭабуп ҳәа реиҳәеит аҳәынҭқарра анапхгара. Спасибо Аслану Георгиевичу, президенту Республики Абхазия, за то, что доверил такую ответственную должность. Я с своей стороны постараюсь не подвести никого, ни президента, ни себя. Я обещаю честно работать и трудиться благо нашего города. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит анапхгара ҿыц политикала ауаа еилымхкәа акадртә зҵаарақәа рыӡбара ишаҿу. Я, пользуясь случаем, хотел бы поблагодарить бывших руководителей Ткварчельского района, руководителей, которые внесли посильный вклад в развитие города и района. Большое вам всем за это спасибо. Руководство страны чётко осознаёт, насколько ситуация непростая. Все помнят исключительный вклад ткварчельцев в нашу новейшую историю, в страницы Отечественной войны. Государству, конечно же, во многом всё ещё не удалось решить проблемы, стоящие перед жителями района. Мы, конечно, будем уделять особое внимание Ткварчалу и ткварчальцам. Это наш долг. Хотелось бы, чтобы новые руководители района сумели создать обстановку доверия друг к другу. Ну, одна из наших проблем, вы её знаете, это проблема, связанная с разобщённостью. В основе этой проблемы лежат политические корни. Я абсолютно уверен в том, что новый руководитель предпримет все возможные усилия для того, чтобы этот раскол преодолеть. Команда руководителей, которая будет работать у вас здесь, должна быть подобрана, в том числе с учётом вот этой рекомендации главы государства. Надо отходить от тяжёлого наследия прошлого, находить такие конструкции в работе, которые будут нам только помогать. По тем кадровым решениям, которые нами приняты, вы уже можете проследить, что мы не пытаемся людей делить по каким-то таким принципам, по тем членам правительства, которые уже утверждены. Но спрос будет не просто строгий, спрос будет особо строгий. Будем работать в рамках существующих законов. Будут поставлены конкретные задачи, будут подобраны для решения этих задач ресурсы. Глава государства, правительство будут требовать выполнения вот этих задач, стоящих перед нами. Я вас хотел бы всех ещё раз поприветствовать и поблагодарить. И ещё раз рассчитываю на то, что вы будете поддерживать нового главу в его непростой работе, которую ему предстоит сделать. Благодарю за внимание. Тҟәарчал араион анапхгара рхаҭарнакцәа рџьабаа ахәшьара Аслан Бжьаниа иахьеиҭаз азы иҭабуп ҳәа иаҳәо иазгәарҭеит, ирылшо ала анапхгаҩ ҿыц ишивагылоу. Иҭабуп идуӡӡан иҟаз анапхгара ирылшаз хәыҷы иацхраауан, иҟарҵон. Уажәыгьы аиҭакрақәа иҟоу рылшо ҟарҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳганахьала ҳалшо, нас, авагылара Тҟәарчал иазку аус бзиақәа мҩаԥгараҟны ацхыраара, авагылара ҟаҳҵоит. Аиԥылара иалахәыз аибашьра аветеранцәа ирҳәеит араион ахада изы анапхгара рыӡбамҭа адгылара шарҭо. Акыр иаԥсоу апрезидент иахьа имҩахыҵыз, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, агәрагара, ҳаҩыза ҳашьеиҵб дышмаҷыз аибашьраҿ аџьабаа збаз аԥсуа жәлар рыхьчараз, ихы ихшыҩ изымдыруагь дразҵаап аԥышәа змоу ауааԥсыра нхо Тҟәарчал, Тҟәарчал ахьӡ ду змаз, Тҟәарчал ақалақь аҿы иалҵыз, Аԥсны ахадараҿ, аҳәынҭқарраҿ даара ирацәаны, ара даара традициа бзиақәа ыҟан, ҽа ламысын, ҽа ҳаҭырын, ҽа еизыҟазаашьа ыҟан. Убри аргьежьра илшартә убыс Анцәа иҟаиҵааит, ҳара ҳаидгылоуп, ҳаивагылоуп. Аҳәынҭқарра ахадара Сергеи Васильевич аԥхьа дҩаргылан, ахылаԥшра аман. Аҳәара иҟасҵо, Аслан Гьаргь-иԥа, шәа шәахь, шәылаԥш зехьынџьара еихоуп, Тҟәарчал ишагшәмырхо ҳдыруеит. Иҳалымкаала, Александр Золотински-иԥа Тҟәарчал абраҟа ишьҭрақәагьы ыҟоуп, егьиуп. Абри иаҳа дахылаԥшуа, абра ацхыраара, Тҟәарчал даара игәыгәҭажьны иҟоуп аҵыхәтәантәи аамҭа, ацхыраара ҳҭаххоит, абраҟа адгылара ҳзыҟашәҵарц. Абри аҳәара шәаҳҭоит, ишыҟашәҵо убригь ҳаргьы ҳақәгәыӷуеит. Тҟәарчал араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Исидор Дочиа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп, ианашьоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵара 14-15 рзы имҩаԥысуеит Алада Урыстәылатәи апарламент ассоциациа 32-тәи аконференциа. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа далахәын авидеоконференциа аҩбатәи ахәҭа. Алада Урыстәылатәи апарламенттә ассоциациа аконференциа абжьааԥны изламҩаԥысуаз аформат ԥсахын, акоронавирустә ҿкы аламырҵәаразы атәылақәа ирылаҳәо аԥкрақәа инарымаданы, 32-тәи аконференциа авидеоеимадарала имҩаԥган. Добрый день, уважаемый Игорь Александрович, уважаемые коллеги! Разрешите прежде всего поздравить вас с 75-летием победы наших народов, наших отцов и дедов в Великой Отечественной войне, пожелать всем мира и благополучия. Желаю также скорейшего выхода из тяжёлой ситуации, в которой все мы сегодня оказались. Игорь Александрович, спасибо вам и всем, кто создал необычную для нас возможность проведения в режиме онлайн 32-й конференции Южно-Российской парламентской ассоциации. Уже очевидно успешное её завершение. От имени парламента Республики Абхазия приветствую участие конференции. Всех благ, уважаемые коллеги! Лаҵара 15 рзы имҩаԥгаз авидеоконференциа амш хәаԥштәы аҿы иқәгылан 33 зҵаара, урҭ ашәахтә закәанԥҵара аиӷьтәра, аекономика ахырхарҭаҿы атуризми ақыҭанхамҩеи русура ашьҭыхра уҳәа ирыдҳәалаз аԥшьгарақәа ракәын. Ажәахәҟаҵаҩцәа хаҭала дара ирзааҭгылеит. Было рассмотрено пять вопросов, касающихся различных направлений законодательной деятельности. Это связано с тем, что в процессе правоприменения обобщалась нормативная база и, соответственно, были рекомендации. Общая закономерность такова, что в пояснительных записках к законопроектам и в обращениях везде прослеживается такая нить, что они подготовлены на основании обращений граждан или общественных организаций. Это очень ценно. Алада Урыстәылатәи апарламенттә ассоциациа аԥҵан 2001 шықәсазы, иахьа уи алахәылацәа иреиуоуп Ҟрым аҳәынҭқарратә хеилак, Краснодартәи атәылаҿацәа закәанԥҵаратә еизара уҳәа егьырҭгьы. Аԥсны Жәлар Реизара ассоциативтә лахәылара азин ала ари апарламенттә ассоциациа иалалеит 2005 шықәсазы. Задолго до официального признания независимости нашей республики Южно-Российская парламентская ассоциация приняла решение включить Абхазию в свой состав. Мы дорожим этими отношениями, потому что Южно-Российская ассоциация объединяет регионы и субъекты Российской Федерации, которые в самые трудные для Абхазии годы, в период Отечественной войны народа Абхазии и в послевоенные блокадные годы всегда всегда оказывала нам поддержку и содействие. Что касается повестки дня 32-й конференции Южно-Российской парламентской ассоциации, то парламент Республики Абхазия не вносил свои законодательные инициативы в повестку дня этого заседания. И тем не менее, для нас очень интересен тот опыт, который имеется у наших коллег, вот, из парламентов Южного федерального округа. Собственно говоря, по некоторым вопросам и коллеги наши, которые представляют эти парламенты, приобщаются к опыту и абхазской стороны, потому что вот тут в данном случае есть такой взаимный обмен, и в этом, мы считаем, есть определённые плюсы. Ахеилак алахәылацәа ирыдыркылаз аӡбамҭала, иааиуа 33-тәи аконференциа амҩаԥгара азгәаҭоуп Волгоградтәи аобласт аҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акарантин шрылаҳәогьы, аҳазалхратә усбарҭақәа русура аанымгылаӡеит. Аалыҵ ҳтәылахь аҭагалареи убасгьы уи анҭыҵагареи шцац ицоит. Убри адагьы, аалыҵқәа зхысуа аҳазалхратә гәаҭарақәа еиҳагьы ирӷәӷәан, алҵшәа бзиақәа убартә иҟаларц азы. Аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы акарантин аамҭазы аус шауа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ҳтәылаҿы аамҭала ирылаҳәо акарантин аҳазалхра аус рацәак иаԥырхагамхеит уҳәар алшоит. Убас ҳазну ашықәс ԥшьымз ирылагӡаны аҳазалхратә усбарҭақәа русура иабзоураны аҳазалхратә шәахтәқәа 543 миллион мааҭ инареиҳаны еизгоуп. Зынӡа аплантә ҵа аҟны иарбан 545 миллион мааҭ. Убри аҟнытә иаҳҳәар ҳалшоит, Аԥсны акарантин шыҟоугьы аҳазалхратә шәахтәқәа ԥшьымз ирылагӡаны 99% рҟынӡа шдыртәаз. Иазгәаҭатәуп апрельтәи амза азын иҳадыз аҳазатә шәахтәқәа, уигьы қәҿиарала инагӡан, аплан аҳасабала иҳадын 143 миллион мааҭ аҳәынҭқарратә биуџьет ахь, урҭ рахьтә иалагалан 163 миллион мааҭ рыхә аҳазатә шәахтәқәа. Абасала, аплан нагӡан 116% рыла. Аалыҵ еикәыршаратәы ҳалацәажәозар, ари ашықәсазы адәныҟатәи ахәаахәҭра шьҭыҵит ҵыԥх аасҭа 5% рыла. Ҽакала иаҳҳәозар, 390 миллион мааҭ рыла Аԥсныҟа иҭаргало аалыҵқәа ирыбзоураны. Ҳазлацәажәо аамҭа иалагӡаны Аԥсныҟа иҭаргалахьеит акоммерциатәи, агуманитартәи аалыҵхқәа. Раԥхьаӡа иргыланы урҭ афатәқәа, амедицинатә хәшәқәа, аҭаҭынлыхқәеи анефттә аалыҵқәеи роуп. Аҳәаа иахырго аалыҵ аҟны акәзар, ҵыԥх аасҭа сынтәа 9% рыла еиҵахеит, убас шакәугьы, ҩ-миллиардк инасны иартәеит. Иара убас аҳәаа иахырго аалыҵқәак рымҽхак еиҳахеит. Урҭ атомат, аԥсыӡ-ша, арыжәтә аалыҵқәа роуп. Убасгьы ҳәатәуп ари ашықәсазы аҵыҵындра рацәаны аҳәаа ишахырго. Ааглыхратә товарқәа ртәы ҳҳәозар, аҳәаа анырцә ииарго аҵыҵындра азыҳәан иаҳҳәозар, ҵыԥх аасҭа иахьатәи амш азыҳәан иацлеит урҭ ииазгақәо хәҩык рҟынӡа. Ҵыԥх аӡә иакәын ииазгоз аҵыҵындра аалыхқәа, иахьатәи амш азыҳәан аус еицаауеит, џьаргьы ԥынгылак ҟамҵакәа, излауа ала ҳрыцхраауеит, ҳрывагылоит. Зегьы ишаҳдыруа еиԥш, аҵыҵындра ирласны иԥхасҭахо ааглыхратә аалыхтә ауп. Убри, нас, зегьы ҳазхәыцны, ԥынгылак ҟамҵакәа, идәықәаҳҵоит, адокументқәа зегьы еиқәыршәаны, ишақәнаго ала, ҳрыцхраауеит. Ҵыԥх ажьырныҳәа инаркны лаҵарамза аҽеиҩшамҭанӡа 5 тоннак инареиҳаны аҵыҵындра аҳәаа иахрыгахьазҭгьы, сынтәа ажьырныҳәа инаркны иахьа уажәраанӡа Урыстәылаҟа ишьҭуп 100-тоннак. В этом году 50 тонн клубники отправили в Россию. Вот буквально сегодня ещё одна машина готовится. Ну, собираемся выйти, там каждые 2 дня одна машина как минимум будет уходить, вот где-то до середины июля. Вот так. Потом будет небольшая пауза, потом осенью ещё сезон начнётся, и опять столько же, такими же темпами в году. Вот хотим где-то 1000 тонн вывезти. Ааглыхратә аалыҵқәа рыҟны реиҳарак аҳазалхратә шәахтә зынӡа ирԥсыҽуп, аҭыԥантәи аалыҵ иақәырхатәуп ҳәа азыԥхьаӡаны. Ари ашықәсазы аҳәаа иахыргахьоу ааглыхратә аалыҵқәа аҳазалхратә шәахтәқәа 9-миллионк инасны идыртәахьеит. Иааизакны хәымз рыҩныҵҟа аҳәаа иахырго аалыҵқәа рҿынтә атәыла абиуџьет иахрыԥхьаӡалеит аҳазалхратә шәахтәқәа 25 миллион мааҭ рҿынӡа. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба иирымш азы ахәылбыҽха анышә дахьамадоу иқыҭа гәакьа Ешыра игәаларшәара иазкыз акциа мҩаԥган. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ешыратәи Ахьӡ-аԥша амузеи ахадара раԥшьгарала, ақыҭа аҿар Аԥсны раԥхьатәи ахада анышә дахьамадоу аҭыԥ аҿы агәалашәаратә акциа еиҿыркааит. Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс акәша-мыкәша ацәашьқәа дыркит. Минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит зыԥсҭазаара зегьы зыжәлари зыԥсадгьыли ирзызкыз аԥыза. Ас еиԥш иҟоу агәалашәаратә акциақәа Ешыратәи Ахьӡ-аԥша амузеи ахадара аҿар адыԥхьаланы изныкымкәа еиҿнакаахьеит. Уажәазы акарантин иахҟьаны Владислав Арӡынба иҳаҭгәын аҟны имҩаԥгаз акциа амҽхак ҭбаамызт. Аха убас шакәугьы, акциа аиҿкааҩцәа ишазгәарҭо ала, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа изызҳауа абиԥарақәа рҭоурых иазхьанарԥшуеит, иреилнаркаауеит рыԥсадгьыл аҭынчреи ахьыԥшымреи азаазгаз рыхьӡ кашәара шақәым, урҭ ргәалашәанаҵ. Сынтәа иҟоу аҭагылазаашьа уадаҩу инамаданы, Владислав Григори-иԥа изкны инеиҵыху ахәылԥаз ҳзымҩаԥымгаӡеит, нас уи ҳара ҳмузеи мацара акәӡам, Аԥсны зегьы, адунеи зегьы уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп. Убри аҟнынтә иахьатәи амш иаҳҭаххеит акала нас изакәызаалакгьы акы ҟаҳҵарц ҳҭаххеит. Абыржәы абра ишыжәбо еиԥш, цәашьыла иҳарлашарц ҳаӡбеит акомплекс зегьы. Ас еиԥш иҟоу арыцхәқәа раан аҿар адгыланы, абри апатриоттә ааӡара, сара раԥхьаӡагьы абри санаԥшьаҳгоз коллектив ҳаицәажәаны, убри хыс иҟаҳҵеит, аҿаргьы иахьа ирацәаҩны изадгылоу убри азыҳәан ауп. Аамҭа цацыԥхьаӡа иара иус, иҟаиҵаз аус дуӡӡа, иара иҟаиҵаз, ииҳәахьоу иажәа, ихшыҩзцарақәа абри зегьы иаҳа аамҭа наскьацыԥхьаӡа иара арахь иааскьоит. Ҳара иаҳа аамҭа цацыԥхьаӡа Владислав ду дышҳагу аамҭа иаҳнарбоит. Владислав Арӡынба игәалашәаратә акциа иалахәыз аҿар ишазгәарҭоз ала, ари аусмҩаԥгатә иарҵабыргуеит жәлар рԥыза ду Владислав игәалашәара лашаны изызҳауа аҿар еснагь ишрыцу. Сара салаҽхәоит абри аҩыза ауаҩы Ешыра ақыҭан дахьиз. Ҳара Ешыра ақыҭа есышықәса ҳаҭаауеит иҳаҭгәын, иаҳгәалаҳаршәоит иара имш ира. Сара убасгьы насыԥ сымоуп ҳәа исҳәоит, избанзар иара иепоха аан са сиит. Абас еиԥш иҟоу акциа ҳара иазгәалаҳаршәоит Владислав Арӡынба ихьӡ мкаршәарц азыҳәа. Владислав Арӡынба диижьҭеи 75 шықәса аҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа инарҭбааны рымҩаԥгара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Алика Цаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. 72 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Владимир Қапба. Ари аԥсуа журналистиказы ицәыӡ дуны ирыдыркылеит акыр шықәса инеиԥынкыланы аус ицызуаз иҩызцәа. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Сгәы аладууп сыԥсҭазааратә нысымҩаҿы «Ажәа» агазеҭ Аԥсны аредакциа ҭыԥ ду ахьааннакыло. Абас иҩуан акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы агазеҭ зџьабаа адызҵахьаз Владимир Қапба. Агазеҭ «Аԥсны» иаԥхьаҵәҟьоу ҳәа иҳамоу сабиԥара иаҵанакуа роуп. Аҿар зынӡаскгьы уа ихәаԥшӡом. Уи изеицәааӡари? 1972 шықәсазы Максим Горки ихьӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт даналга ашьҭахь аусура далагоит Аԥсуа радио аредакциаҿы. Раԥхьа корреспондентс, анаҩсан редактор еиҳабыс. Агазеҭ «Аԥсны» иахьатәи аредактор хада Енвер Ажьибеи иареи убарҭ ашықәсқәа рзы еибадырит, усҟан ирыбжьалаз аиҩызара аҵыхәтәанынӡа инаргеит. Арадио аҟны аусура салагеит, Аԥсуа радио аҟны. Нас ари кьыԥхьума, иара ажурналистика усгьы ижәдыруа, лассы-лассы иқәымшәалар ауӡом. Са исыздыруам ишыҟалаз, ус ҟазшьала ҳаиқәшәама, уаҩышьала ҳаиқәшәама, ҳанааибадыр инаркны, иаҳа лассы-лассы еиԥыларак ыҟоума, ҳаидтәало, ҳаибабо, ҳаизааигәахеит, ҳаиҩызцәахеит. Иарбан проблемазаалакгьы ауаҩы иахьа игәы ихала аҟамкәа дыҟазаргьы, убыс еиԥш иалгашьа дақәшәон, убыс еиԥш иацәажәашьа дақәшәон, деиҿкааҩын, деиҿкааҩын уамашәа, дгәыҟаҵаҩын. Ахаан иара игәы каҳаны иҟазаргьы ҳәа, уи уирбаӡомызт. 1981 шықәсазы аусура диасуеит агазеҭ «Аԥсны» аредакциахь. 2011 шықәса инаркны 2016 шықәсанӡа уи редактор хадас даман. Анаҩс аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы агазеҭ аҿы хатәы корреспондентс дыҟан. Аиҳараӡак иара журналистк иаҳасабала иусура алҵшәа ахьаиуаз, иара ибаҩхатәра ахьааирԥшыз агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» ауп, усҟан «Аԥсны ҟаԥшь» ахьӡын. Акала дыҟан, ирымҳәо, ихы ишьапаҟынӡа убас даԥсыуан, ирҿиарагьы убриаҟара иԥсыуан, убриаҟара аҭакԥхықәрала ирҿиара дазнеиуан. Акы аасымпыҵшәан, иахьа акы ҩны искьыԥхьындаз ҳәа акәымкәа, бырҵкала икылхны, дазхәыцны, нас иара ажәа, абри арасаӡыхьтәи ажәа раӡа иҿан, аԥсуа ажәа цқьа иҿан, иҩраҟынгьы убас даҟан. Владимир Қапба иара ихаҭа убыс еиԥш ҩызцәа гәакьацәа, коллектив азы убас даҟан, зегьы рхьаа ихьааны, зегьы игәыбылраны дыҟан. Ҳаргьы иара дыздыруаз, иара изааигәаз есымша ҳгәы дҭазаауеит, ҳхы дҭазаауеит, дҳазҟаӡом. Ажурналист усура инаваргылан алитературагьы инапы алакын. Акыр ажәабжьқәеи аповестқәеи дравторуп, еиҭеигахьан еицырдыруа Лев Толстои иажәабжь «Ҳаџьы-Мураҭ», ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ажурналистика, ҳәарада, иԥсҭазаара зегьы уи иазкын, аха инаимҩатәны иара дагьшәҟәыҩҩын, ихатәы бызшәа шаҟа инарҵаулан идыруаз, убраҟагьы алитературатә ԥҵамҭақәа рҿгьы иааԥшит. Аиҭагара аус аҿгьы, аиаша шәасҳәап, уажә «Ҳаџьы-Мураҭ» аповест аусшәа аҟынтә еиҭеигеит абри. Еиҭеигеит, уи мацарадагьы еиҭеигақәаз ыҟоуп, аха алитературазы убри даараӡа илагала бзианы иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар иара иамаз аколорит, аурыс бызшәаҿы иамаз аколорит, абызшәа абеиара аԥсшәахь аиқәырхарагьы илшеит, аиагарагьы илшеит, аԥсышәала иҩызшәа абас еиԥш аиҭагара илшеит, ари аҟаза иоуп изылшо. Владимир Қапба Џьынџьтәылатә еибашьраан агазеҭ «Аԥсны» арратә корреспондентс дыҟан. Ажәыларақәа руак аан иҷкәын данҭаха ашьҭахь иаргьы еибашьра дцоит, иагьианашьан агәымшәаразы амедал. Аамҭак азы Владимир Қапба Аԥсны ажурналистцәа реидгыла хантәаҩыс дыҟан. Ажурналист Владимир Қапба анышә дамардоит амҽыша лаҵарамза 17 рзы Гәылрыԥшь араион Уарча ақыҭан. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Апоет, ашәҟәыҩҩы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитературатә премиа алауреат Гьаргь Гәыблиа диижьҭеи 92 шықәса ҵит. Уи иажәеинраалақәа, ипоемақәа, ироманқәа, идраматә ԥҵамҭақәа аԥсуа милаҭтә литература арбеиоит. Гьаргь Гәыблиа ироманқәа «Адгьыл ахьаа», «Лахьынҵала иузшо», «Аҵыхәтәантәи ахысыбжь», иажәеинраала «Бысзыԥшыз» аԥхьаҩцәа ирыдыркылахьоу арҿиамҭақәа ирыгәҭылагылоуп. 2013 шықәса рзы ашәҟәыҩҩы ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы алитературатә журнал «Алашареи» ашәҟәҭыжьырҭа «Алашареи» напхгаҩыс дрыман. Иахьеиԥш исгәалашәоит, Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет далганы, Аҟәа усҟан акадрқәа маҷын, ауниверситет дшалгазҵәҟьа лекторс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт ахь днарышьҭит. Актәи акурс аҿы ҳара ҳаидтәалан, аӡәы акафедра аиҳабы дааҩналан ус иҳәеит: «Шәара иахьарнахыс абрыгь-абрыгь ауаҩ лекторс дшәоуеит», – ҳәа. Жора Гәыблиа дааскьаны акафедра ааигәара дҩагылан, ус иҳәеит: «Саргьы ԥышәа дук сымаӡам, аха араҟа сара излазбо ала, аԥышәа змоу, арҵаҩра збахьоугьы ауаа тәоуп», ус иҟаҵәҟьан, аиаша азыҳәан, 8-10 шықәса рыла ҳара ҿыц инеиз ҳаасҭа еиҳабацәаз ауаа ҭалеит, избан акәзар, афилологиатә факультет иҿыцны иаадыртит, аҵара змаз аԥсуаа ыҟаӡамызт, ақыҭа школқәа рҿы арҵаҩцәа разыҟаҵара азыҳәан ауп иразаадыртызгьы. Аԥсуа литература аҭоурых, аԥсуа литература ахыҵхырҭақәа, азанааҭ ҷыда аналагалаха, Дырмит Гәлиа ирҿиара иазку азанааҭ ҷыда маҭәар, иара убас ҳазну аамҭазтәи аԥсуа проза ҳәа. Абарҭ амаҭәарқәа дрыԥхьон. Уи адагьы, ҳәарада, инапы алакын акурстәи адипломтәи усумҭақәа рыҩра, напхгара азиуан астудентцәа русурақәа. Анаҩстәи анҵамҭа азкуп Аҟәа ақалақь ахадара аҩныҵҟа имҩаԥысуа аиҭакрақәа. Аҟәа ақалақь ахада иусқәа назыгӡо Беслан Ешба иусԥҟала аҿареи аспорти рызҵаарақәа рзы аилак ахантәаҩыс дҟаҵоуп Џьон Аҭәмаа. Аилак аусзуҩцәа рҿаԥхьа дықәгыло Беслан Ешба иазгәеиҭеит, аҿартә политика арҿиара ҳтәылаҿы ирыԥхьагылоу азҵаарақәа ишыруаку, аспорт иазҿлымҳау, згәы бзиоу абиԥара реиҵааӡара шхымԥадатәиу, убри аҟынтә ари аусбарҭа ахылаԥшра аҭара хаҭала ихахьы ишиго. У нас страна, которая любит спорт и развивает все виды спорта. Вот, поэтому задача поставлена так, чтобы мы находили правильный баланс между теми видами спорта, которые у нас развиваются. Это касается спорта. Что касается молодёжной политики, вы все прекрасно знаете о том, что молодёжная политика — это приоритет нашей стране. Будущее нашей страны, будущее, которое будет строиться их руками. Поэтому здесь, конечно, нужен особый акцент. И те мероприятия, которые будут предлагаться, значит, данным комитетом, я буду их рассматривать в первую очередь. И хочу вам сказать, что курирование в администрации буду вести тоже я непосредственно. Хочу пожелать всем удачи, успехов. Нам предстоит кропотливая работа. Мы нацелены на эффективную работу. И учитывая, что в основном коллектив здесь молодой, но и представители старшего поколения, без вашей мудрости, без ваших рекомендаций и наставлений тоже у нас дело дальше не пойдёт. Поэтому на вашу поддержку мы тоже, конечно, надеемся. Всегда готовы выслушать все предложения, которые будут касаться развития молодёжи и спорта. Могу вам открыто и честно сказать, вы должны быть на виду в городе. И я хотел бы, как глава города, сказать о том, что хотел бы, чтобы с вас брали пример. Вот этот пример надо показать во всех отношениях. Это касается спорта, это касается молодёжной политики. Џьон Аҭәмаа аҿареи аспорти рызҵаарақәа рзы аҳҭнықалақьтәи аилак акраамҭа хадара азиухьан. Уи аамҭазы еиҿкаан иахьа қәҿиарала, хырхарҭа рацәала аус зуа аколлектив. Уи адагьы иара акыр шықәса хадара азиуеит хаҭала иеиҿикааз акикбоксинг афедерациа. Я надеюсь, коллектив, в том числе и я, мы будем также плодотворно вести в этом направлении свою работу. Я думаю, коллектив также меня поддержит. В этом коллективе пришлось мне уже не один год работать. Работали, старались, сделали всё, что могли. Думаем, будем также развиваться, надеемся на вашу поддержку. Я думаю, молодёжь и спорт должна быть на самом высоком уровне. Что зависит от нас, мы всё в этом направлении будем делать. Ещё раз благодарю вас за оказанную поддержку. Андрику хочу сказать спасибо, Андрик, за всю, за проделанную работу. Будем сотрудничать, работать. Фымз инарзынаԥшуа аилак хадара зызуаз Анри Адлеиба аколлектив ақәҿиарақәа азеиӷьеишьеит, агәыӷра ааирԥшит аԥхьаҟагьы ишьҭыркааз аҩаӡара ишацәхьамҵуа. Еизаз зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аус ҳазҿыз, нас иааҳамҵазгьы инашәыгӡар сҭахуп, убас ишәасҳәоит иааркьаҿны. Уажәы аамҭа ҳазҭо агәабзиара шәзеиӷьасшьоит. Аус иадыжәула амҩа бзиахааит. Еизаз аспорт федерациақәа рхадацәеи аилак аусзуҩцәеи Џьон Аҭәмаа иаԥҵоу аусуратә традициақәа реизырҳара напы аиркып ҳәа агәыӷра аадырԥшит. Убри аан ирылацәажәеит иахьатәи аамҭазы аилак иамоу апроблемақәа. Вместе работаем, очень сильный коллектив, что в молодёжной и что в спортивной. Одним из примеров этого доказательства является, что руководители часто меняются, а коллектив всегда остаётся. Вот. Если мы хотим, чтобы наша работа была на виду, конечно, нужна ваша помощь. Разные деятельности, виды и отсутствие, нулевое финансирование фактически последние 3-4 года. Конечно, очень трудно руководить таким коллективом. Вы тоже пришли в трудное время. Вам тоже желаем успехов. Спасибо. Что касается мероприятий, Константин Андреевич, ну, здесь не то, что городу, нашей стране сложно планировать, ввиду того, что ситуация, она вроде бы должна меняться к лучшему, но происходит пока со сложным прогнозированием этой ситуации. Поэтому сейчас говорить о том, что мы какие-то параметры выдержим или мы их не, мы уже идём с отставанием. Вы сами прекрасно знаете, что мы в мае закрываем долги апреля месяца по зарплатам. Вот в таком режиме идём. Говорить о том, что ситуация останется, тенденция такая, ну, пока сложно прогнозировать, ещё раз говорю. Май, конечно, будет сложным, июнь тоже. Но я думаю, что к концу июня ситуация должна стабилизироваться. Аофициалтә хәҭа анаҩс аусеицуратә еиҿцәажәара иацҵан. Асҭанда Оҭарԥҳа, Асҭамыр Акаба, Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз иацнаҵоит ақыҭанхамҩаҿы асоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара иазку апроект. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны араионқәа рҿы 300 инареиҳаны аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭан ауҭраҭых жәлақәеи аиҭаҳатәқәеи рыла. Апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ацхыраара рыҭахоит даҽа 100-ҩык инарзынаԥшуа аҭаацәарақәа. Ажәабжь иациҵоит Саид Џьарсалиа. Абар мызкы иназынаԥшуа еиҿкаау ақыҭанхамҩатә программа инақәыршәаны агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз ацхыраара рынаҭоит ақыҭаҿы инхоз социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа. Апроект амҩаԥгаразы Кьараз ахаҭарнакцәа иаархәеит 15 000 ҭоԥ инарзынаԥшуа анаша, апомидор, апырпыл, арысҟәыд, аҟаб уҳәа хкы рацәала ауҭраҭых жәлақәа. Урҭ зегьы хәҭа-хәҭала Кьараз хылаԥшра зырҭо аҭаацәарақәа ирызшан. Арасаӡыхьынтәи сааит, иахьа абра ацхыраара ҳарҭеит, аиҭаҳатәқәа, ажәлақәа, иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы, абас ацхыраара ҳзаҟазҵо, Кадыр аԥхьа днаргыланы, егьырҭ ивагылоу зегьы ҭабуп ҳәа расҳәоит. Сара сандууп, ҳхы ҳахшара ҳмоҭацәа, нас уи аара возможность ҳамамкәа иҳацхрааз, иҭабуп идуӡӡан шәарҭ зегьы иаҳзаашәҵо. Ҳаргьы еилаҳкаат, шәаргьы ҳаилышәкаауеит. Угәы иамыхәарц залшом Кьараз зхылаԥшуа аҭаацәарақәа агәыҳалалратә еиҿкаара ирылшо ала ацхыраара анрырҭо. Урҭ иреиуоуп Гәыԥ ақыҭа инхо Ҭенгиз Хведелиӡе иҭаацәа. Адгьыл аус адулареи ашьхымзааӡареи знапы алаку анхаҩы ихала агәаҳәара ааирԥшит Кьараз имҩаԥнаго апрограмма дацхраарц. Аиҿкаара ахаҭарнакцәа ирҭеит ауҭраҭых аиҭаҳатәқәа рааӡаразы иаҭахыз ажәлақәеи амаҭәахәқәеи арҵәыгақәеи. Ҭенгиз Хведелиӡе еиҿикааз арԥхагақәа рҿы еизҳаит ҩба-хԥа хкы анаша, аҟаб, апырпылхааи апатырџьани. Аиҿкаара ахьӡала анхацәа ироуз ауҭраҭых жәлақәа инарыцны, убасгьы ҭаацәарацыԥхьаӡа 30 шьапы аиҭаҳатәқәагьы рызшан. Анхаҩ иҟаиҵо аџьабаа аус адуларагьы ҳацәаашьаӡом, аха ицәгьоуп даараӡа иахьатәи аамҭа. Абра иаҳзааҟарҵақәаз рацәоуп Кьаразаа. Нас сынтәа обращение ҟарҵеит Кьаразаа, абра парник хәыҷқәакгьы, убырҭгьы дара рымчалоуп ишсымоу, дара ршалоуп апарникқәагьы ишаҟаҳҵаз. Арасадақәагьы анхаҩыжәлар ирҭахуп, егьиуп, нас, егьи ҳарҳәон, иузаҟаҵом рҳәон, бзиоуп, ишԥасзаҟамҵо сҳәеит. Ажәла дара иааргеит, ажәлақәа, изҭаҳартәу агоршокқәагьы зегьы дара иааргеит. Сара, ҳара акызаҵәык сҭаацәа, схәыҷқәа, сара сыдруа акызаҵәык џьабаас иҳамаз аиҭаҳара ааӡара убриоуп. Анашақәа Феникс ыҟоуп, Герман ыҟоуп, Акәабашьиа, Ахапара, 1400 шьапы аҟан аиҭаҳатәқәа еиҭа иҟоуп. Уи анаҩс еиҭа, нас, болгарский ыҟоуп, осинники ыҟоуп, урҭ, нас, еиҳа позже всходят, им 40 дней надо, 40 мшы аҭахуп, чтоб взошли, нас, еиҳа иҵәыӷьоит. Ауҭраҭых жәлақәеи аиҭаҳатәқәеи рызшан Гәыԥи Акәасқьеи ақыҭақәа рҿы инхо Кьараз хылаԥшра зырҭои убасгьы аҳәара ҟазҵаз аҭаацәарақәеи. Апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ауҭраҭых жәлақәеи аиҭаҳатәқәеи зауз анхацәа Кьараз ахаҭарнакцәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит, иагьазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу ацхыраара дара рзы акыр ишаԥсоу. Иахьатәи ацхыраара иҳарҭо даара иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп. Ари аус дара издыруло даара акыр иаҵанакуеит ҳара ҳзыҳәан уажәтәи аламҭала. Ҳаргьы џьабаа ҳбоит аҩны, аха абас ианҳацхраауа даара акыр иаҳныԥшуеит. Ари дара реиԥш ас иҳацхраауа даара имаҷуп, аиашаҵәҟьа шәасҳәап. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу анхацәа рзы имҩаԥнаго есышықәсатәи акциа сынтәа хәажәкырамзазы ихацыркын. Ҩымз рыҩныҵҟа ацхыраара роуит 300 инарзынаԥшуа аҭаацәарақәа. Аиҿкаара ахаҭарнакцәа ргәы иҭоуп даҽа шә-ҭаацәарак инарзынаԥшуа ауҭраҭых жәлақәеи аиҭаҳатәқәеи рыла реиқәыршәара. Ҳара ацхыраара заҳҭо Аԥсны ахьынӡанаӡааӡоуп. Иахьа ҳахьоу Очамчыра араион ауп. Ҳәарада, абри ажәлақәа ашара ҳаналага, ҳәарада, ҳара зегьы ҳара ҳусурахь иаауан Аҟәа. Абри аиҭаҳатәқәа иахьа хәыҷык иаҳцәыцәгьан Аҟәа анагара, уи азоуп иахьа ҳара ҳхаҭа ҳааны абри Очамчыра араион иахьырзаҳшаз. Избанзар, уажәы иахьа ашьыжь абри амашьына иҭаҵаны Аҟәа Гәдоуҭа аигара иаҳцәыбжьысыр ҳәа шәаны абра иахьаҳзааигәаз абри аиҭаҳатәқәа рзаҳшеит. Ҭабуп идуӡӡан расҳәар сҭахуп адгылара ҳазҭаз ҳусура аганахь. Ҩымз рыҩныҵҟа имаҷымкәа бизнесменцәа знапы алаку фатәылоума, ҟәрышьлоума иҳадгылаз даара ирацәоуп. Са сырхаҵгылоит, ҭабуп идуӡӡан, ҳара ҳаидгылара иахьа алҵшәа дуӡӡа ҳанаҭоит. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз имҩаԥнаго ақыҭанхамҩатә программа ахықәкы хадас иамоуп зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа иахьынӡазалшо ауҭраҭых ааӡара рнапы алакреи уи иабзоураны рыхныҟәгара аиӷьтәреи. Саид Џьарсалиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш аҽеиҭанакуеит, ашәшьы хылоит, амҽыша уахынлеи иара убас шьыбжьашьҭахьынӡа ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҟә хылоит. Уахынла 11, 16, ҽынла 22, 27 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.